zipv Ziouv. Goiv hnyouv buangv zuiz zipv Ziouv, kuv fienx se Ziouv njoux mbuo zuiz-mienh. Se gorngv meih longc zuiz-nyiemv yaac longc hnyouv sienx Yesu daaih mingh, da'faam hnoi ninh nangh daaih, da'faam hnoi ninh nangh daaih, weic Ziouv duqv njoux, duqv yietc liuz maengc. Goiv hnyouv, goiv hnyouv buangv zuiz, goiv hnyouv, goiv hnyouv zipv Ziouv. Haaix dauh heuc Ziouv, wuov dauh duqv njoux. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh, duqv caux Tin-Hungh yaac duqv siang-maengc. Ziouv aac, Ziouv aac, yie tov, yie se zuiz-mienh, tov Ziouv buangv zuiz. Sienx Ziouv maiv zuqc dingc zuiz, sienx Ziouv maiv zuqc dingc zuiz, duqv maiv baengh orn caux Ziouv horpc hnyouv. Yietc zungv maaih nyei kuv fienx, kuv fienx nyei qaqv njoux sienx ninh nyei mienh. Tin-Hungh ceix en bun mbuo, Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, bun Ziouv Yesu tov benx baamh mienh. Goiv hnyouv, goiv hnyouv buangv zuiz, goiv hnyouv, goiv hnyouv zipv Ziouv. Haaix dauh heuc Ziouv, wuov dauh duqv njoux. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh, duqv caux Tin-Hungh yaac duqv siang-maengc. Njoux Ziouv Yesu dongh benx baamh mienh, dongh corc, dongh corc Zaangc Diex yiem, dongh zeiv cuotv nyungc-nyungc maanc muotc daaih, dongh zoux ziangh maengc nyei gorn-nyuonh. Yesu se Njoux Ziouv, ninh zoux jangx ziux hmuangx nyei lungh ndiev. M'zing maengc mangc buatc zaux baaix nyei mienh haih yangh jauv, butv baengc nyei mienh haih longc, norm ndungh mienh muangx haiz, lungh ndiev mienh haih kuv fienx. Njoux Ziouv Yesu se ganh nyei maengc, Giduc weic mbuo zuiz zuqc daic. Ninh daic yietc nzunc, se dorngc yietc liuz. Yesu daic weic lungh ndiev mienh, ziouc zoux ba'gi yungh dongh tengx baamh mienh deix zuiz nyei Ziouv. Ninh zuqc mienh daic daaih weic dorh mbuo mingh taux tin-dorngh. Singx Lingh bun ninh nangh zueiz jienv Zaangc Diex nyei mbiaauc maengx, maiv lingh maiv qaqv yiem Ziouv. Njoux Ziouv Yesu ninh aengx nzuonx daaih, daic mingh nyei mienh nyei lingh wuonh, caux jienv Yesu yietc jauv aengx daaih, ziouc ganh yiem tin-dorngh njiec daaih. Maaih qiex hatc puix nyei sienx Yesu daic mingh nyei mienh, sin Ziouv nangh daaih gapv lingh wuonh duqv siang nyei sin. Ziangh jienv nyei mienh goiv yienc buangv Ziouv yiem ndaamv-lungh, duqv caux Ziouv yietc liuz yiem. heuc mbuo lungh ndiev mienh gorx-youz nzuonx daaih sienx Ziouv Tin-Hungh. Maaih qiex maaih qangx maaih ziangh hoc koi meih nyei hnyouv daaih zipv Ziouv, weic zuqc ih hnoi se jouh en nyei hnoi. Ziouv Yesu se dongh benx dauh baamh mienh. Ninh ganh laengz daaih weic mbuo nyei zuiz. Mbuo duqv jouh weic sienx Yesu, longc nzuih longx hnyouv sienx gorngv ninh daic liuz aengx nangh daaih Ziouv duqv njoux. Njoux en nyei hnoi, ih hnoi njoux en daaih taux zuiz-mienh. Zuiz-mienh duqv njoux weic sienx kaux Ziouv Yesu. Sienx Ziouv Yesu Giduc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, duqv yietc liuz nyei maengc yaac duqv siang ziangh maengc. Ziouv se yie nyei njoux en nyei Tin-Hungh. Lungh hnoi lungh muonz yie gengh ceng meih. Yie zunc yangh meih nyei njoux en, yie oix baaux nzung ceng Yesu, yie oix gorngv meih zoux yie nyei Tin-Hungh. Njoux en nyei hnoi, ih hnoi njoux Ziouv daaih lorz zuiz-mienh. Zuiz-mienh duqv njoux weic sienx kaux Ziouv Yesu. Sienx Ziouv Yesu Giduc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, duqv orn-lorqc nyei maengc yaac duqv buangh nyei maengc. Ziouv se yie nyei njoux en nyei Tin-Hungh. Yie longc yie nyei maengc fu-sux meih. Yie hnoi-hnoi ziangh yie nyei maengc weic diuc mengh Ziouv nyei en-zingh. Ziouv meih yietc liuz zoux yie nyei Tin-Hungh. Njoux en nyei hnoi, ih hnoi njoux en daaih taux zuiz-mienh. Zuiz-mienh duqv njoux weic sienx kaux Ziouv Yesu. Sienx Ziouv Yesu Giduc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, duqv yietc liuz nyei maengc yaac duqv siang ziangh maengc. Yesu aac, yie baamh zuiz dorngc meih, dongh zoux dorngc cing-nzengc nyei Tin-Hungh. Cing-nzengc nyei Ziouv, meih za'gengh dingc zuiz. Tov Ziouv hnyouv ndaauv maiv dungx gaengh mienh. Tov Ziouv sortv guangc nzengc yie nyei zuiz, fiou nzengc yie nyei maengc. Tov Ziouv korv-lienh yie dongh zuiz-mienh, zoux hnyouv ndaauv bun jangx duqv goiv hnyouv nzuonx daaih sienx Ziouv duqv siang ziangh maengc. Yiem Ziouv Yesu Giduc zoux maaih cing-nzengc, zoux waaic wuov deix mienh, maiv dungx ceng ganh zoux nyei orqv sic. Zoux zuiz nyei mienh hiuv Tin-Hungh, maiv dungx mangc bieqc Ziouv nyei zien leiz. Zoux orqv sic gorngv benx kuv nyei sic, kuv sic benx orqv sic. Gorngv hmuangx benx njang, gorngv njang benx hmuangx. Jiuv in benx nqaamv, jiuv nqaamv benx in. Naaiv nyungc zoux orqv zoux zuiz nyei mienh, gengh zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Yie cuotv seix daaih, yie benx domh zuiz-mienh. Yie zieqv duqv yie ganh zoux nyei zuiz. Yie zoux nyei zuiz dorng cing-nzengc nyei Ziouv. Yie nyiemv buangh yie zoux nyei orqv sic. Tov Ziouv korv-lienh buangh zuiz bun yie, Ziouv se ziepc zuoqv nyei. Giduc buangh mbuo nyei yietc zungv zuiz. Ninh nyei nziaamv fiou mbuo cing-nzengc daaih, laengz zingh Tin-Hungh korv-lienh zuiz-mienh, korv-lienh yie domh zuiz-mienh. Ziepc zuoqv nyei Ziouv, Ziouv ceix en yaac korv-lienh zuiz-mienh. Yie nyei maengc, Ziouv zanc-zanc gouv jienv yie. Yie mbuo mangc jiuv jaax, lungh muonz hei cuotv daaih, yie baaux nzung ceng ziepc zuoqv nyei Ziouv. Ziouv yietc liuz ziepc zuoqv nyei hnamv mienh, Ziouv heuc ndau korv-lienh zoux longx bun yie. Yie baaux nzung gorngv mbeix se yie nyei Ziouv. Yie baaux nzung ceng ziepc zuoqv nyei Ziouv. Ziouv nyei waac orn yie nyei hnyouv, dorh yie nyei jauv, bun yie sou wuonx yiem Ziouv laengz jienv nyei waac. Meih zoux zaangc Diex gouv jienv yie, yie maiv gamh nziex haaix nyungc, kungx oix baaux nzung ceng ziepc zuoqv nyei Ziouv. Ziouv yietc liuz ziepc zuoqv nyei hnamv mienh, Ziouv heuc ndau korv-lienh zoux longx bun yie. Yie baaux nzung gorngv meih se yie nyei Ziouv. Yie baaux nzung ceng ziepc zuoqv nyei Ziouv. Ziouv gengh ziepc zuoqv dauh dauh yie kaux wuonx nyei gorn-ndoqv. Ziouv gengh ziepc zuoqv dauh dauh yie kaux wuonx nyei gorn-ndoqv. Yie sienx dingc Ziouv yietc seix gouv jienv yie mbuo, yie fungx nzengc maengc bun Ziouv. Meih gengh ziepc zuoqv bun yie, yie oix ziepc zuoqv bun meih. Ziouv yietc liuz ziepc zuoqv nyei hnamv mienh, Ziouv heuc ndau korv-lienh zoux longx bun yie. Yie baaux nzung gorngv meih se yie nyei Ziouv. Yie baaux nzung ceng ziepc zuoqv nyei Ziouv. Ziouv yietc liuz ziepc zuoqv nyei hnamv mienh. Ziouv heuc ndau korv-lienh zoux longx bun yie. Yie baaux nzung gorngv mengh se yie nyei Ziouv. Yie baaux nzung ceng ziepc zuoqv nyei Ziouv. Yie baaux nzung ceng ziepc zuoqv nyei Ziouv. Siec nyungc I^saa^yaa gorngv taux Yesu se dongh haaix dauh orqc? Fai gorngv siec nyungc I^saa^yaa gorngv taux Yesu nyei fiem-fingx, Yesu nyei juoqc setv, fai gorngv taux Yesu se dongh haaix dauh, ninh nyei fangx naaic hnangv nor yiem I^saa^yaa Sou 9 zaang 6 yiemc orqc. Zien-zien yie doqc, zien-zien nor gorngv taux naaic yietc yiemc hnangv, mv baac yie doqc i yiemc Ging-Sou. Mbuo maaih Ging-Sou nor mbuo juangc jienv koi mingh I^saa^yaa Sou fai gorngv mbuo mangc jienv guaax yie doqc duqv nyei. I^saa^yaa Sou 9 zaang 6 yiemc mingh taux 7 yiemc, siec nyungc orqc, siec nyungc I^saa^yaa gorngv Yesu nyei fiem-fingx fai juoqc setv yiem mv yiemc Ging-Sou. Ih hnoi benx da'nyeic ginc mbuo hoqc nyei orqc, maaih dauh dorn ceix bun mbuo naaic maaih haaix nyungc eix leiz. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv orqc, yiem wuov I^saa^yaa Sou 9 zaang 6 yiemc mingh taux 7 yiemc hnangv nor gorngv, weic zuqc maaih dauh gu'nguaaz weic yie mbuo cuotv seix, maaih dauh dorn ceix bun yie mbuo. Ninh duqv hungh lingc gunv yie mbuo. Ninh yaac duqv mbuox heuc mbuoqc horngh nyei caangh laangh mienh, henv haic nyei Tin-Hungh, yietc liuz yiem nyei Die, baengh orn nyei hungh dorn. Ninh nyei hungh lingc oix jaa camv, baengh orn nyei jauv yietc liuz mv jomc. Ninh zungv oix zueiz Ndaawitv nyei hungh nyei weic gunv ninh nyei guoqv. Ninh oix longc baengh fim caux zoux horpc nyei jauv liepc jiez ceix wuonv. Yiem naaiv mingh taux yietc liuz, Nernh Jiex nyei Ziouv oix jorm hnyouv hnangv naaiv nor zoux. Ih hnoi benx da'nyeic ginc orqc, maaih dauh dorn ceix bun mbuo. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz, mbuo mangc gaax orqc, mv dauh dorn se dongh haaix dauh, zoux haaix nyungc oix zuqc ceix daaih weic mbuo. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex, laengz zingh meih nyei en-zingh. Meih zeix yie mbuo dauh doix mienh, Zaangc Diex. Meih zeix dauh doix baamh mienh daaih, mv baac ninh mbuo baamz zuiz dorngc meih. Meih laengz jienv gorngv meih bun meih nyei Dorn daaih njoux, daaih daic yiem ziepc nzaangc jaax weic ninh mbuo, div ninh mbuo nyei zuiz, daic liuz aengx nangh daaih. Ih zanc ninh zueiz jienv meih nyei mbiaauc maengx, tengx yie mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh zoux domh sai mienh, zoux mbu'ndongx mienh. Zaangc Diex, meih hnamv meih zeix daaih nyei lungh ndiev mienh, meih cingx paaiv meih nyei ndoqc Dorn Yesu daaih njoux. Laengz zingh meih ken yie mbuo nzuonx daaih sienx meih, koi yie mbuo nyei hnyouv nqoi daaih haih zipv meih zoux yie mbuo nyei Ziouv, bun yie mbuo zieqv duqv yaac zipv meih zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax weic yie mbuo, div yie mbuo, tengx yie mbuo, Zaangc Diex. Weic naaiv tov Singx Lingh zoux fin-saeng, longc Ziouv nyei waac Ging-Sou dorh yie mbuo, Zaangc Diex, goux jienv yie mbuo, beu jienv yie mbuo, bun yie mbuo haih simv nqoi mienv nyei hungh hnangv sienh nor, zanc-zanc lorz qangx daaih hoic meih nyei naamh nyouz, Zaangc Diex, bun yie mbuo faix fim nyei. Tov Singx Lingh bun hoqc nyei mienh, bun haiz nyei mienh haih ginv zanc-zanc yangh horpc Ziouv nyei jauv, yangh hepc wuov diuh jauv, yangh mingh taux tin-dorngh wuov diuh jauv. Yangh wuov diuh jauv naaiv mv zeiz hungh hec. Ziangh wuov nyungc maengc naaiv mv zeiz hungh hec. Wuov nyungc maengc naaiv zuqc benx dongh ndaam jienv ganh nyei ziepc nzaangc jaax, hnoi-hnoi gan Yesu mingh wuov nyungc maengc oc, Zaangc Diex. Tov Ziouv longc Ziouv nyei bou douc meih nyei waac, bun yie mbuo mv daan gorngv zueiz jienv naaiv nyei mienh haih duqv haiz taux, mv baac yiem ganh norm dorngx, mv gunv gorngv yiem go yiem fatv, ninh mbuo maaih jaa-sic dongh ninh mbuo ginv muangx nyei wuov deix. Tov Ziouv koi nqoi ninh mbuo hnyouv gaengh daaih, bun ninh mbuo mv daan gorngv bun Ziouv bun ninh mbuo haih hiuv duqv meih, bun ninh mbuo haiz meih, mv baac bun ninh mbuo haih ei jienv meih nyei waac ziangh, ei jienv meih nyei waac zoux. Yie hnangv nor daux gaux yiem Yesu Giduc nyei mbuox, yaac bangc kaux Yesu Giduc nyei mbuox, yaac weic Yesu Giduc nyei mbuox, yaac dengv Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Yiem naaiv I^saa^yaa Sou 9 zaang 6 yiemc orqc, nduqc yiemc Ging-Sou hnangv, I^saa^yaa gorngv taux siec nyungc juoqc setv fai fiem-fingx. Mbuo mv daan gorngv juangc jienv hoqc taux Yesu orqc, mv dauh Yesu ninh zoux haaix nyungc benx baamh mienh. Mv baac ninh benx baamh mienh daaih, ninh zoux haaix nyungc weic mbuo. Jiex daaih mbuo duqv hoqc taux mbuo gorngv weic zuqc orqc, maaih dauh gu'nguaaz weic mbuo cuotv seix. Yesu cuotv seix fai Yesu doz benx dauh baamh mienh daaih weic mbuo, weic mbuo zuiz-mienh. Yesu njoux Ziouv ninh se daaih zuqc daaih cuotv seix. weic zuqc zuiz-mienh qiemx zuqc njoux Ziouv. Orqc, ih hnoi orqc, maaih dauh dorn cuotv seix bun yie mbuo nor. Mbuo Mienh nyei waac hnangv nor gorngv, Yesu singx Dorn mv zeiz la'guaih cuotv seix. Dongh cor Zaangc Diex laengz jienv bun ninh nyei Dorn daaih njoux weic zuqc dauh doix mienh zoux liuz zuiz, zuiz jaax-zinh oix zuqc daic. Liuz mbuo buatc dauh doix mienh saeng-kuv zuqc daic weic gomv jienv ninh mbuo zuiz. Mv baac Tin-Hungh laengz jienv bun ninh nyei Dorn Yesu ba'gi yungh daaih daic yietc nzunc dorngx yietc liuz hnangv mbuo baaux nzung nor. Singx Dorn ceix bun mbuo orqc. Tin-Hungh singx Dorn biux mengh orqc, gorngv taux gorngv bun mbuo haih caux Zaangc Diex jiu tong weic zuqc zuiz naaic nqaeqv jienv bun mbuo caux Zaangc Diex mv haih maaih jiu tong. Mv dauh gu'nguaaz orqc, fai gorngv Ging-Sou ninh gorngv maaih dauh dorn ceix bun mbuo. Mv dauh dorn, mv dauh gu'nguaaz orqc, se dongh haaix dauh? Da'yietv ih hnoi mbuo oix dau taux naaic. Ninh se Tin-Hungh singx Dorn orqc, yietc liuz ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Ninh se zoux njoux lungh ndiev nyei Ziouv. Ninh se Giduc Yesu. Da'nyeic mbuo oix dau taux mv dauh dorn ceix bun mbuo naaic weic haaix nyungc? Mbuo mangc taux naaic, weic zuqc ninh oix njoux mbuo baeqc fingx, njoux mbuo baamh mienh, njoux dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh, bun mbuo haih leih ndutv zuiz. Orqc, mv daan hnangv, weic zuqc ninh oix bun mbuo caux ninh yiem, heuc I^maa^nu^en. Mv dauh Tin-Hungh nor, mv dauh Yesu naaiv heuc I^maa^nu^en, ninh mbuo heuc nor, Tin-Hungh caux mbuo yiem. Nyungc-nyungc zaangc zienh naaic, ninh mbuo zienh mv haih caux ninh mbuo yiem orqc, weic zuqc ninh mbuo longc buoz diu doz waac daaih ga'naaiv. Mv baac nduqc dauh dongh doz benx dauh baamh mienh dongh zeix mbuo daaih dauh haih caux mbuo yiem. Se gorngv sienx Yesu mienh orqc, Yesu doz benx dauh baamh mienh daic liuz yiem ziepc nzaangc jaax liuz ninh nangh daaih orqc, ih zanc haaix dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo duqv Tin-Hungh Singx Lingh caux mbuo yiem. So naaic mbuo buatc taux naaic hnangv nor, Tin-Hungh zanc-zanc caux mbuo yiem nyei. Da'yietv jiex nyungc mbuo mangc taux orqc, maaih dauh dorn ceix bun mbuo. Naaiv dauh dorn se dongh haaix dauh? Mbuo sienx Yesu nyei mienh nor, mbuo hiuv duqv cing nyei ninh se dongh haaix dauh. Yiem dauh doix mienh zoux liuz zuiz, Tin-Hungh laengz jienv orqc, oix bun ninh nyei Dorn daaih njoux. Yiem Tin Deic Douh Sou da'3 zaang 15 yiemc, douc waac mienh I^saa^yaa gorngv orqc, weic zuqc maaih dauh gu'nguaaz weic mbuo cuotv seix, maaih dauh dorn ceix bun mbuo. I^saa^yaa Sou da'9 zaang da'6 yiemc. Mbuo doqc Ging-Sou nyei mienh nor, mbuo hiuv duqv gorngv mv dauh gu'nguaaz naaiv douc waac mienh gorngv naaic se dongh haaix dauh? Dongh Tin-Hungh laengz jienv bun wuov dauh. Dongh ninh laengz jienv gorngv oix bun ninh nyei Dorn, singx Dorn, doz benx dauh baamh mienh daaih njoux. Fai gorngv mbuo sienx Yesu mienh hiuv duqv Yesu doz benx dauh baamh mienh. Yesu hnangv nor doz benx dauh baamh mienh. I^saa^yaa ninh ganh gorngv orqc, yiem da'7 zaang 14 gorngv, weic naaiv Ziouv ganh oix bun norm jangx-hoc, maaih dauh maiv bueix jiex dorn nyei sieqv oix maaih norm sin yungz duqv dauh dorn, aengx tengx ninh cuotv mbuox heuc I^maa^nu^en. Mv dauh dorn orqc, doz benx dauh baamh mienh orqc, maaih jangx-hoc nyei. Jangx-hoc se orqc, m'sieqv dorn mv gaengh bueix jiex dorn, mv baac Singx Lingh bun ninh maaih daaih. Hnangv nor mbuo buatc taux dongh naaiv weic naaic orqc, mbuo buatc taux cuotv daaih 2000 hnyangx cuotv daaih doix jienv Maa^li^yaa nyei maengc naaic, ninh mbuo se zieqv duqv, ninh mbuo se hiuv duqv orqc. Mv dauh dorn dongh Tin-Hungh ceix bun mbuo se ninh nyei ndoqc Dorn. Yiem Matv^tai Sou yie doqc ndaauv jienv ninh hnangv nor, cuotv daaih hnangv nor doix. Yiem Matv^tai Sou da'1 zaang 18 yiemc mingh taux 23 yiemc gorngv, Yesu Giduc cuotv seix nyei jauv-louc se hnangv naaiv. Yesu nyei maa mbuox heuc Maa^li^yaa. A'jang mbuo jangx jienv douc waac mingh gorngv, maaih dauh sieqv dorn mv bueix jiex m'jangc dorn, oix maaih norm sin orqc, yungz duqv dauh dorn. Mv dauh dorn dongh naaiv orqc, Yesu Giduc cuotv seix jauv-louc se hnangv naaiv. Yesu nyei maa mbuox heuc Maa^li^yaa. Yosepv gorngv ziangh ninh mi'aqv. Ninh mbuo maiv gaengh juangc dorngx bueix jiex, mv baac Maa^li^yaa maaih sin aqv, se Singx Lingh nyei qaqv. Ninh gorngv se Singx Lingh nyei qaqv daaih orqc, se yiem Singx Lingh nyei qaqv daaih. Ninh nyei nqox Yosepv se kuv mienh, yaac maiv oix bun Maa^li^yaa dorng zuangx zuqc nyaiv. Ninh ziouc yiem hnyouv hnamv oix beic ndiev tuix. Yosepv yiem hnyouv hnangv naaiv nor hnamv, maaih dauh Ziouv nyei fin-mienh daaih boux mbeix mbuox ninh, Ndaawitv nyei zeiv-fun Yosepv aah! Maiv dungx gamh nziex. Gunv longc Maa^li^yaa zoux meih nyei auv oc. Ninh maaih jienv wuov norm sin se Singx Lingh bun ninh maaih. Ninh oix duqv dauh dorn. Meih oix zuqc tengx ninh, oix zuqc tengx wuov dauh dorn cuotv mbuox heuc Yesu. A'jang gorngv wuov douc waac mienh gorngv maaih dauh dorn ceix bun mbuo. Mv dauh dorn haaix dauh orqc? Yiem Siang-Ngaengc Waac 700 hnyangx jiex liuz orqc, douc waac mienh hnangv nor gorngv liuz orqc, 700 hnyangx jiex liuz, cuotv daaih doix jienv. Mv dauh dorn oc, ninh zuqc cuotv mbuox daaih heuc Yesu, weic zuqc ninh oix njoux ninh nyei baeqc fingx leih ndutv ninh nyei zuiz, ninh mbuo nyei zuiz. Naaiv deix sic cuotv daaih weic bun doix nzengc zinh ndaangc longc wuov dauh douc waac mienh gorngv nyei waac. Ninh gorngv, maaih dauh maiv nziaauc jiex dorn nyei sieqv oix maaih norm sin yungz duqv dauh dorn. Ninh mbuo oix cuotv mbuox heuc I^maa^nu^en, eix leiz se Ziouv caux ninh mbuo yiem. Naaiv naaic oc, mbuo buatc Tin-Hungh laengz jienv oix bun ninh Dorn doz benx dauh baamh mienh. I^saa^yaa douc waac mienh ninh douc waac ninh gorngv, aengx maaih dauh dorn hnangv nor cuotv daaih oc, liuz 700 hnyangx oc, cuotv daaih doix jienv. Mbuo buatc taux yiem naaiv Matv^tai Sou da'1 zaang, mbuo sienx Yesu mienh mbuo hiuv duqv gorngv oc, naaiv dauh dorn se dongh haaix dauh oc? Maaih dauh dorn ceix bun mbuo. Mv dauh dorn se Yesu Giduc oc, doz benx dauh baamh mienh. Doz benx dauh baamh mienh caux mbuo yiem oc. Mbuo buatc taux naaic nqaengc nyei hnangv nor. Dongh Yesu doz benx baamh mienh fai gorngv cuotv seix wuov muonz wuov oc, dongh ninh cuotv seix wuov muonz, I^saa^laa^en, I^saa^yaa douc waac mienh gorngv nyei waac cuotv daaih doix nzengc. Maaih dauh dorn ceix bun mbuo dongh naaic oc. Ninh cuotv seix doz benx dauh baamh mienh. Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh. Ging-Sou ninh gorngv cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux ninh nyei Dorn mv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc. Yesu doz benx baamh mienh yiem Maa^li^yaa dongh maiv gaengh bueix jiex dorn nyei sieqv maaih sin weic Singx Lingh bun maaih daaih, yungz duqv dauh dorn heuc Yesu weic njoux baamh mienh leih ndutv zuiz. Ninh hnangv naaiv gorngv oc. Naaiv se Zaangc Diex nyei fuqv bun taux baamh mienh. Ninh bun ninh nyei ndoqc Dorn oc. Maaih dauh, ninh gorngv maaih dauh dorn ceix bun mbuo, eix leiz naaic hnangv nor. Maaih dauh se Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn, Tin-Hungh nyei singx Dorn. Maaih dauh dorn naaic mv zeiz gorngv haaix dauh dorn, dongh mv dauh dorn aqv, ninh nyei ndoqc Dorn oc, Yesu Giduc. Tin-Hungh ceix ninh nyei Dorn bun mbuo biux mengh gorngv taux haaix nyungc? Naaiv mbuo oix dau taux naaic hnangv nyei, Tin-Hungh ceix ninh nyei Dorn bun mbuo naaic biux mengh gorngv taux haaix nyungc oc? Mbuo jangx jienv oc, Tin-Hungh joux waac, Tin-Hungh joux waac, Tin-Hungh naaic se Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh. Weic mbuo buatc Tin-Hungh Singx Diex oc, Tin-Hungh Singx Dorn caux Tin-Hungh Singx Lingh juangc jienv zoux gong njoux mbuo. Zaangc Diex paaiv ninh nyei Dorn, ceix ninh Dorn oc, biux mengh bun mbuo gorngv ninh bun jaaix jiex zingh nyeic mbuo. Zaangc Diex hnangv nor bun mbuo oc, bun jaaix jiex zingh nyeic. Singx Lingh oc, bun Maa^li^yaa maaih mv bueix jiex dorn nyei sieqv maaih gu'nguaaz oc. Hnangv douc waac mienh I^saa^yaa gorngv nor, maaih dauh dorn oc ceix bun mbuo. Tin-Hungh Singx Lingh bun mbuo oc, Singx Lingh, mv daan hnangv, bun Singx Dorn biux mengh Zaangc Diex oix hnamv, oix njoux. Naaiv hnangv nor nyei, mbuo buatc Tin-Hungh Diex, Dorn caux Singx Lingh juangc jienv zoux gong oc. Zaangc Diex paaiv Singx Dorn, Singx Lingh bun Singx Dorn oc, bun wuov dauh sieqv dorn maaih. Yietc zungv biux mengh taux gorngv Tin-Hungh Singx Diex bun Singx Dorn oc, biux mengh Zaangc Diex oix baamh mienh caux ninh horpc hnyouv. Naaiv naaic hnangv nor, se gorngv mbuo mangc nzuonx Tin Deic Douh Sou nor, mbuo buatc oc, Tin Deic Douh Sou naaic jiez gorn aqv, dongh zuiz mv gaengh bieqc baamh gen coc naaic, Tin-Hungh caux baamh mienh zanc-zanc maaih jiu tong. Mv baac weic zuiz bieqc baamh gen daaih, dongh dauh doic mienh oc, ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh waac, ninh mbuo muangx mienv nduov oc. Liuz wuov nzunc hnoi nor, ninh mbuo zoux dorngc Tin-Hungh liuz, zuiz bun ninh mbuo caux Tin-Hungh maaih nqaeqv jienv. Mv baac yiem naaic daaih Tin-Hungh oix lorz qangx bun mbuo caux ninh haih nzuonx daaih jiu tong oc, maaih jiu tong caux Zaangc Diex horpc hnyouv. Tin-Hungh paaiv ninh Dorn oc, benx dauh baamh mienh daaih njoux mbuo, weic biux mengh taux Zaangc Diex nyei hnyouv, Zaangc Diex nyei hnamv oc, oix mbuo caux ninh horpc hnyouv, oix zorc dongh baamh mienh zoux dorngc nyei zuiz. Naaiv naaic hnangv nor nyei, weic zuqc zuiz bun mbuo caux cing-nzengc nyei Tin-Hungh maaih nqaeqv jienv. Zaangc Diex oix dorh baamh mienh nzuonx daaih sienx ninh. Ninh mv oix bun haaix dauh mienh oix zuqc mietc, oix bun mienh nzuonx daaih sienx kaux ninh. Ninh gorngv jienv mengh nyei oc, yiem Siang-Ngaengc Waac 2 Bide Sou da'3 zaang da'9 yiemc, Tin-Hungh mv oix bun haaix dauh mienh zuqc mietc, oix bun mouz laanh mienh nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh. Weic naaiv zoux haaix nyungc mienh mv oix sienx Tin-Hungh? Se gorngv mienh zuqc mietc oc, zuqc ndortv deic nyuoqc naaic, weic zuqc ninh mbuo ginv mv sienx kaux Tin-Hungh, weic zuqc ninh mbuo mv dau dorh Tin-Hungh ken ninh mbuo nyei. Ging-Sou naaic mengh nyei gorngv, cuotv liuz kaux Yesu naaic, maiv maaih haaix dauh haih mingh taux Zaangc Diex. Bun cing gorngv bun mbuo mangc taux Tin-Hungh ceix ninh Dorn biux mengh gorngv oix bun mbuo bangc kaux ninh Dorn Yesu Giduc mingh caux ninh maaih jiu tong, mingh caux ninh horpc hnyouv. Naaiv naaic hnangv nor oc, mbuo buatc taux maaih dauh dorn ceix bun mbuo oc. Ninh gorngv maaih dauh dorn ceix bun mbuo. weic mbuo duqv Zaangc Diex ceix ninh nyei Dorn daaih njoux, biux mengh gorngv orqc, mbuo se zuiz-mienh. Zoux haaix nyungc njoux Ziouv zuqc daaih njoux mbuo orqc? Mbuo hiuv duqv gorngv Yesu njoux Ziouv daaih njoux mbuo naaic, mbuo zuqc hiuv duqv cing gorngv mbuo benx zuiz-mienh, mbuo qiemx zuqc njoux Ziouv. Weic naaiv sienx Yesu mienh ninh mv hiuv duqv ninh mbuo zoux zuiz-mienh, ninh mv qiemx zuqc njoux Ziouv. Mbuo zuqc hiuv duqv gorngv mbuo zoux zuiz-mienh se daaih qiemx zuqc njoux Ziouv. Baulo ninh hnangv nor gorngv, Lomaa Sou da'3 zaang 23 yiemc taux 25 yiemc, weic zuqc mouz laanh mienh zungv baamz zuiz, leih duqv Tin-Hungh nyei njang-laangc go. Mv baac Tin-Hungh baeqc baeqc ceix en, haaix nyungc en? Maaih dauh Dorn ceix bun mbuo. Baeqc baeqc ceix nyei en orqc, Yesu Giduc, longc Yesu Giduc zuoqc mienh nzuonx daaih. Ninh gorngv jienv, mv baac Tin-Hungh baeqc baeqc ceix en longc Giduc Yesu zuoqc mienh nzuonx, ziouc bun mienh caux ninh horpc hnyouv. Yesu orqc, daaih bun mbuo caux Zaangc Diex horpc hnyouv. Mengh gorngv, naaiv naaiv ninh mv daan hnangv, ninh gorngv Tin-Hungh jiu Yesu zoux ziec nyei ga'naaiv bun orqc, weic bun mienh sienx kaux Yesu nyei nziaamv ziouc duqv Tin-Hungh guangc zuiz. Tin-Hungh hnangv naaiv nor zoux biux mengh ninh se baengh fim nyei zinh ndaangc Tin-Hungh zoux hnyouv ndaauv, maiv gaengh zorqv mienh nyei zuiz. Tin-Hungh hnyouv ndaauv gorx. Mouz laanh mienh hnangv yie gorngv lorqc, Tin-Hungh oix haaix dauh zuqc mietc. Mv baac mouz laanh mienh zuqc mietc orqc, mouz laanh mienh zorqv ndortv deic nyuoqc aqv, weic ninh mbuo ginv sienx kaux Yesu. Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh zeix daaih nyei ga'naaiv bun ninh mbuo buatc gorngv maaih Tin-Hungh nyei. Ninh mbuo buatc zeix daaih ga'naaiv, ninh mbuo mv zaangc zeix daaih wuov dauh Ziouv, ninh mbuo zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv. Mv daan hnangv, Tin-Hungh lengc jeiv maaih ninh nyei waac Ging-Sou mbuox mbuo taux Yesu Giduc. Naaiv mengh nyei orqc, zuiz bun mbuo leih go zeix mbuo daaih wuov dauh Tin-Hungh. Zuiz bun mbuo maaih domh nqaeqv caux zeix mbuo daaih wuov dauh Tin-Hungh. Mv baac Tin-Hungh orqc, Yesu orqc, Tin-Hungh Yesu, Tin-Hungh Singx Dorn dauh orqc, daaih daic div mbuo. Yesu zuqc daic yiem ziepc nzaangc jaax weic bun mbuo sienx kaux Yesu nyei nziaamv ziouc duqv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, duqv caux Tin-Hungh Zaangc Diex horpc hnyouv, duqv maaih baengh orn, duqv nzuonx daaih benx ninh nyei naamh nyouz. Lungh ndiev yiem hmuangx, lungh ndiev mienh qiemx zuqc Yesu Giduc. Lungh ndiev mienh ninh mv zieqv duqv orqc, ninh mbuo yiem hmuangx ninh mv buatc njang, njang se Yesu Giduc. Lungh ndiev mienh hnangv Ging-Sou ninh gorngv orqc, weic naaiv Yesu doz benx dauh baamh mienh njiec daaih orqc zoux njang. Yo^han Sou da'1 zaang 12 yiemc taux 13 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv orqc. Yo^han Sou da'1 zaang 12 yiemc taux 13 yiemc gorngv, naaiv doz, gorngv taux Yesu, naaiv doz yiem baamh gen. Tin-Hungh longc ninh zeix baamh gen, mv baac baamh mienh zieqv maiv duqv ninh. Ninh daaih taux ninh ganh nyei deic-bung, ninh ganh nyei mienh yaac maiv zipv ninh. Mv baac mbuo muangx lorqc, mv baac zipv ninh yaac sienx kaux ninh wuov deix, ninh bun maaih leiz benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Ninh mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz se maiv zeiz ei baamh mienh nyei nziaamv-fei, ei baamh mienh nyei eix wuov nyungc. Tin-Hungh ganh zoux ninh mbuo nyei Die. Mbuo buatc taux Yesu zoux nyei gong, se gorngv mbuo zipv ninh yaac sienx kaux ninh wuov deix, mbuo duqv benx ninh naamh nyouz. Jiex gorngv wuov oc, Yesu doz benx dauh baamh mienh, maaih dauh Dorn ceix bun mbuo, weic bun mbuo sienx kaux ninh, bangc kaux ninh zoux nyei gong, haih benx ninh nyei naamh nyouz. Tin-Hungh paaiv ninh nyei Dorn daaih njoux, biux mengh gorngv lungh ndiev mienh qiemx zuqc njoux Ziouv, yaac biux mengh gorngv Tin-Hungh hnamv lungh ndiev mienh. Naaiv hnangv nor, Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev mienh. 2000 hnyangx jiex daaih, Yesu doz benx dauh baamh mienh weic njoux mbuo. Mbuo duqv buatc cing naaiv dauh gu'nguaaz fai gorngv naaiv dauh Dorn se Yesu. Jiex yie naaic gorngv, mv dauh Dorn oc, maaih dauh Dorn ceix bun mbuo naaic haaix dauh oc? Mv dauh Dorn mengh nyei se Yesu. Maaih dauh Dorn ceix bun mbuo, ceix bun lungh ndiev nyei mienh, biux mengh taux lungh ndiev qiemx zuqc njoux Ziouv. Yesu, sienx Yesu mienh mbuo mv haih sienx liuz Yesu gorngv naaic mbuo ganh duqv mi'aqv, mbuo duqv mingh tin-dorngh, mbuo gem jienv mbuo ganh duqv mv zeiz oc. Zien kuv fienx naaic bingx mv mbueiz, gem mv jienv. Mbuo maaih qangx naaic mbuo zuqc mbuox mienh hnangv nor sienx kaux Tin-Hungh. Mbuo naaic hnangv zinh ndaangc oc, m'zing maengh nyei mienh, ih zanc Tin-Hungh koi nqoi daaih bun mbuo buatc jauv, mbuo zuqc mbuox mienh taux jauv. Mbuo naaiv hnangv ngorc hnaangx mienh, zinh ndaangc mbuo lingh wuonh ngorc, ih zanc mbuo duqv Tin-Hungh nyei lingh wuonh nyei hnaangx yungz mbuo, mbuo zuqc mbuox mienh taux Tin-Hungh nyei yungz lingh wuonh hnaangx. Mbuo mv haih bingx jienv hnangv mbuo baamh mienh oc, njapv daaih mbuo ganh nyanc, mbuo ganh longc, mbuo ganh siou jienv mbuo ganh duqv mv zeiz. Kuv fienx naaic mv haih hnangv nor. Lungh ndiev hmuangx qiemx zuqc Yesu nyei njang ziux, yaac biux mengh gorngv Zaangc Diex ninh hnamv taux lungh ndiev nyei mienh, hnangv da'yietv Yo^han Sou da'1 zaang da'9 yiemc nor, bun mbuo buatc taux mbuo qiemx zuqc mienh goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Goiv hnyouv nyei mienh naaic, ninh mbuo zieqv duqv gorngv ninh mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh. Ninh mbuo zieqv duqv ninh mbuo zoux zuiz-mienh nyei mienh. Ninh mbuo zoux nyei zuiz dorngc cing-nzengc nyei Tin-Hungh. Ninh mbuo nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Ninh mbuo bun Tin-Hungh yienc ninh mbuo maengc, bun Tin-Hungh dorh ninh mbuo maengc. Hnangv nor, da'nyeic nyungc mbuo oix dau taux naaiv dauh Dorn ceix bun mbuo weic haaix nyungc? I^saa^yaa douc waac mienh gorngv, maaih dauh gu'nguaaz weic mbuo cuotv seix, maaih dauh Dorn ceix bun mbuo. I^saa^yaa Sou 6 zaang 9 yiemc naaic, Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh oc, 700 hnyangx. I^saa^yaa hnangv nor gorngv liuz, 700 hnyangx ndaangc Yesu doz benx dauh baamh mienh. Yiem Matv^tai Sou 1 zaang dorh jangx mbuo doqc wuov oc, 700 hnyangx Yesu doz benx baamh mienh, I^maa^nu^en, Tin-Hungh caux mbuo yiem. Weic haaix nyungc? Weic Yesu, Tin-Hungh oc, Singx Dorn, weic mbuo sienx Yesu duqv Singx Lingh yiem hnyouv, Tin-Hungh zanc-zanc caux mbuo yiem. Naaiv hnangv nor, mv dauh Dorn ceix bun mbuo weic haaix nyungc? Weic bun mbuo haih nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Yiem I^saa^yaa Sou 6 zaang oc, mbuo buatc cing nyei, I^saa^yaa gorngv taux Yesu nyei juoqc setv caux fiem-fingx. Ndaangc doz benx baamh mienh oc, yiem Yo^han Sou 12 zaang 41 yiemc mengh nyei gorngv, I^saa^yaa hnangv naaiv nor gorngv weic zuqc ninh douc, ninh duqv buatc Yesu nyei njang-laangc yaac gorngv taux ninh. Yo^han hnangv nor gorngv oc, Yo^han 12 zaang 41 yiemc gorngv, I^saa^yaa buatc liuz Tin-Hungh njang-laangc, ninh hnangv nor gorngv taux naaiv dauh Dorn ceix bun mbuo, dongh I^saa^yaa gorngv wuov dauh Dorn se Yesu Giduc. Naaiv dauh Dorn ceix bun mbuo weic haaix nyungc oc? Ceix bun mbuo weic njoux mbuo. Naaiv hnangv nor, Yesu daaih njoux mbuo. Mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh mbuo gorngv, mbuo Yesu ndongc wuov henv, hnangv nor zuqc ding ziepc nzaangc jaax daic. Ninh oix zuqc daic weic div mbuo nyei zuiz. Ninh daic liuz nangh daaih bun Tin-Hungh horpc hnyouv. Naaiv ceix bun mbuo daaih njoux mbuo weic baamh mienh nyei zuiz. Weic baamh mienh nyei zuiz oc, cing-nzengc nyei Tin-Hungh oix zuqc daic. Weic naaiv hnangv nor bun mbuo, weic baamh mienh zoux zuiz nyei nouh qiemx zuqc Yesu tengx bungx nqoi. Yesu doz benx baamh mienh weic zuqc ninh oix njoux ninh nyei baeqc fingx leih ndutv ninh mbuo nyei zuiz. Zuiz jaax-zinh zuqc daic, mv baac Yesu daic div mbuo nyei zuiz. Baulo ninh gorngv, weic zuqc baamh mienh mau haic, dongh leiz-latc maiv haih zoux nyei, Tin-Hungh zoux mi'aqv. Tin-Hungh dingc baamh mienh nyei zuiz ziouc paaiv ninh nyei Dorn daaih benx dauh baamh mienh, maaih sin hnangv zuiz-mienh nyei sin nor, weic zoux ziec nyei ga'naaiv fiqv zuiz. Mbuo mienh nyei waac hnangv naaiv gorngv, Lomaa Sou 8 zaang 3 yiemc, fiqv zuiz. Ninh daic div mbuo oc. Dauh doic mienh zoux zuiz, saeng-kuv zuqc daic. Saeng-kuv nyei nziaamv naaic gomv zuiz hnangv, mv haih fiqv, mv haih mietc zuiz. Hnyangx jiex hnyangx ninh mbuo zuqc dorh saeng-kuv mingh ziec. Saeng-kuv nyei nziaamv liouc cuotv gorngv saeng-kuv daic div meih, div ih hnyangx liuz, dih hnyangx zuqc aengx div nzunc. Mv baac Yesu Giduc, Singx Dorn oc, ninh daic yietc nzunc, ba'gi yungh dorn daic yietc nzunc dorngx yietc liuz. Yiem naaic daaih mbuo sienx Yesu mienh oc, yiem Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax liuz, yiem naaic daaih mbuo sienx Yesu mienh, mbuo mv zuqc dorh saeng-kuv mingh ziec. Oc, mv zuqc longc saeng-kuv daic daaih div mbuo. Yiem loz-ngaengc waac ninh hnangv nor, yiem loz-ngaengc waac mienh ninh mbuo dorh saeng-kuv mingh ziec, mv baac ninh mbuo mangc jienv taux Yesu daaih nyei hnoi, ninh mbuo sienx gorngv Yesu daaih njoux ninh mbuo, ninh mbuo duqv njoux. Yiem siang-ngaengc waac nyei mienh ih zanc mbuo mangc nzuonx Yesu zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, ninh daic div mbuo, mbuo sienx kaux ninh zoux nyei gong, mbuo duqv njoux. Baulo yiem Ko^lo^si Sou 1 zaang 19 yiemc taux 20 yiemc gorngv, weic zuqc Tin-Hungh ganh dingc bun ninh nyei Dorn maaih, ninh gorngv dingc bun ninh nyei Dorn maaih Tin-Hungh ganh nyei fiem-fingx dunh yunh nzoih, dunh yunh nzengc, yaac longc ninh bun maanc muotc caux ninh horpc hnyouv. Maiv gunv yiem lungh yiem ndau nyei, ninh longc ninh nyei Dorn yiem ziepc nzaangc jaax liouc cuotv nyei nziaamv bun maanc muotc caux ninh horpc hnyouv daaih maaih baengh orn. Mv yiemc Ging-Sou naaiv mbuo sienx Yesu mienh mbuo horpc zuqc hiuv duqv yaac horpc zuqc jangx jienv lorqc. Ko^lo^si Sou 1 zaang 19 yiemc taux 20 yiemc. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc yietc zungv maanc muotc oc, mv gunv yiem haaix nyungc mienh baac, Tin-Hungh longc ninh nyei Dorn, Singx Dorn oc, yiem ziepc nzaangc jaax nyei nziaamv liouc cuotv daaih bun maanc muotc caux ninh horpc hnyouv. Mbuo jangx jienv oc, zorqv mbuo buatc fangx nor, yiem loz-ngaengc waac naaic ninh mbuo zoux fangx bun mbuo mangc, saeng-kuv nyei nziaamv oix zuqc liouc cuotv. Dauh doic mienh mbuo gorngv, yie zoux liuz zuiz, daaih yie gaeqv ndiangx-normh gaeqv miev daaih zoux buang jienv duqv, mv zeiz gorngv buang jienv longc saeng-kuv nyei ndopv buang gauh yaauc, mv zeiz lorqc. Maaih deix mienh laaic hnangv nor mv zeiz, maaih eix leiz gorngv, meih nyei zuiz naaic, meih gaeqv miev gaeqv ga'naaiv naaic mv haih jaiv duqv tengx meih. Maaih nyungc oix zuqc daic div meih. Meih zuqc longc saeng-kuv nyei nziaamv zuqc daic div meih. Liuz nzunc hnoi yiem naaic daaih saeng-kuv nziaamv daic hnyangx jiex hnyangx daic div jienv gomv jienv mbuo zuiz gorngv, mv deix saeng-kuv naaiv bun fangx mbuo, saeng-kuv zuqc daic div meih zuiz, saeng-kuv zuqc daic div meih zuiz. Zuov taux Tin-Hungh bun ninh nyei Dorn, Yesu Giduc, doz benx dauh baamh mienh. Mv dauh Dorn ceix bun mbuo, mv dauh Dorn weic haaix nyungc ninh zuqc daic, weic haaix nyungc ninh zuqc daaih oc? Ninh daaih daic weic mbuo, weic fiqv mbuo nyei zuiz, weic mietc mbuo nyei zuiz, weic nzaaux mbuo nyei zuiz. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, ninh nyei Dorn yiem ziepc nzaangc jaax liouc cuotv nyei nziaamv bun maanc muotc caux ninh duqv horpc hnyouv baengh orn daaih. Weic zuqc maaih nziaamv div oc, maaih nziaamv daic bun Zaangc Diex cing-nzengc Tin-Hungh haih horpc hnyouv daaih. Mv dauh Dorn ceix bun mbuo weic haaix nyungc oc? Tin-Hungh singx Dorn Yesu Giduc, ba'gi yungh Dorn, daaih teix mbuo nyei zuiz. Mbuo mienh waac gorngv fiqv mbuo nyei zuiz, teix mbuo nyei zuiz. Daaih fiqv fai teix oc, mv gunv longc haaix joux waac fai, daaih bun mbuo leih ndutv zuiz, weic zuqc saeng-kuv nyei nziaamv yiem loz-ngaengc waac haih gomv zuiz hnangv, mv baac mv haih mietc zuiz, mv haih guangc mbuo nyei zuiz. Kungx Yesu nyei nziaamv oc, haih nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz. Hipv^lu Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Hipv^lu Sou 9 zaang 22 yiemc. Mv yiemc Ging-Sou naaiv sienx Yesu mienh mouz laanh mienh zuqc hiuv nyei oc. Ziux leiz-latc nor, aav lamh deix nyungc-nyungc oix zuqc longc nziaamv cingx daaih haih saax duqv cing-nzengc. Maiv maaih nziaamv liouc cuotv nor, Tin-Hungh yaac maiv haih guangc mienh nyei zuiz. Mbuo buatc taux naaiv hnangv nor, zinh ndaangc yiem loz-ngaengc waac naaic nziaamv gomv jienv yietc hnyangx gomv nzunc gomv nzunc hnangv. Mv baac Yesu ba'gi yungh Dorn ninh daic yietc nzunc oc, weic zuqc ninh nyei nziaamv oc, weic zuqc ninh nyei nziaamv nzaaux mbuo, fioux mbuo benx cing-nzengc daaih. Kungx cing-nzengc nyei Tin-Hungh doz benx dauh baamh mienh, buangv nzengc doz haih njoux zuiz-mienh, buangv nzengc baamh mienh cingx daaih haih daic weic baamh mienh. Ninh nyei nziaamv oc, ninh nyei nziaamv liouc cuotv nor, Tin-Hungh haih guangc mbuo nyei zuiz, haih bun Tin-Hungh horpc hnyouv daaih. Tin-Hungh singx Diex, Tin-Hungh singx Diex bun mbuo oc, singx Dorn biux mengh Zaangc Diex oix baamh mienh caux ninh horpc hnyouv. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Mv dauh Dorn zoux haaix nyungc, weic haaix nyungc oc? Mv dauh Dorn ceix bun mbuo weic haaix nyungc? Weic Zaangc Diex hnamv mbuo, oix bun mbuo caux ninh horpc hnyouv, ceix ninh Dorn daaih zoux hnangv nor. Oix zorc dorngc baamh mienh zoux dorngc nyei zuiz. Hnangv yie gorngv nor, weic zuqc mbuo nyei zuiz naaic dorngc cing-nzengc nyei Tin-Hungh, nqaeqv jienv Tin-Hungh. Zaangc Diex oix dorh baamh mienh nzuonx daaih sienx ninh. Cuotv liuz kaux Yesu naaic, cuotv liuz sienx Yesu zoux nyei gong naaic, mbuo mv haih mingh taux Zaangc Diex. Yesu gorngv oc, Yie se dongh mingh Zaangc Diex wuov diuh jauv, yaac dongh zien leiz, yaac dongh ziangh maengc. Cuotv liuz kaux yie, maiv maaih haaix dauh haih mingh duqv taux Zaangc Diex. Yo^han Sou 14 zaang 6 yiemc. Cuotv liuz sienx Yesu zoux nyei gong, cuotv liuz sienx Yesu zoux nyei gong nyei nzaangc jaax, ninh nziaamv liouc cuotv daaih mv maaih yietc nyungc bun mbuo haih mingh taux tin-dorngh. Weic naaiv mv gunv mienh sienx haaix nyungc baac, ninh mv sienx Ging-Sou daaih Yesu mv haih bun ninh mbuo mingh taux Zaangc Diex wuov. Kungx sienx Yesu hnangv oc, cingx haih duqv yietc liuz nyei maengc, fai duqv zien ziangh maengc. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh. Jiez gorn mbuo buatc mbuo nyei Tin-Hungh naaic hnamv lungh ndiev nyei zienh naaic, zaangc zienh nyei mienh, zaangc mienv nyei jauv naaic mv maaih nyungc gorngv hnamv. Meih gorngv diuh nyungc mienh haih caux meih nzaeng oc, meih naaic gaax ninh mbuo, mbuo zaangc nyei zienh hnamv mbuo nyei fai oc? Lungh ndiev naaiv mv gunv ninh mbuo zaangc haaix nyungc zienh baac, mv maaih nyungc zaangc zienh nyei mienh gorngv ninh mbuo zienh hnamv ninh mbuo. Nyungc-nyungc ninh mbuo zaangc nyei zienh naaic nzorng ninh mbuo, hoic ninh mbuo, zeix ninh mbuo, nyungc-nyungc hnangv nor. Kungx Ging-Sou zeix mbuo daaih dauh Tin-Hungh, kungx zeix baamh mienh Tin-Hungh haih gorngv, Yie zeix meih daaih, yie hnamv meih. Kungx Tin-Hungh ganh haih hnangv nor gorngv. Weic naaiv Ging-Sou gorngv Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, ndongc haaix hnamv? Hnamv gorngv lungh ndiev mienh zorqv ninh nyei ndoqc Dorn, Yesu Giduc oc, daaih daic weic mbuo, daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn mv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Yo^han Sou 3 zaang 36 yiemc gorngv, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maaih yietc liuz nyei maengc. Mv baac haaix dauh maiv muangx Tin-Hungh nyei Dorn nyei waac nor, maiv duqv yietc liuz nyei maengc, yaac zuqc Tin-Hungh dingc jienv zuiz. Mbuo mv daan gorngv zuqc sienx oc, zuqc muangx taux Tin-Hungh nyei waac. Sienx liuz Tin-Hungh nyei mienh, sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic sienx kaux muangx waac nyei mienh. Ninh gorngv jienv oc, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maaih yietc liuz nyei maengc. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maaih yietc liuz nyei maengc. Mv baac haaix dauh maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, maiv muangx Tin-Hungh nyei Dorn nyei waac dauh, wuov dauh zungv zuqc dingc jienv zuiz. Mbuo sienx Yesu mienh mv zeiz sienx taux hnangv, mbuo se sienx ei jienv Ging-Sou, sienx muangx Tin-Hungh waac hnangv nor. Mv dauh Dorn cuotv seix bun mbuo weic haaix nyungc oc? Yesu ganh gorngv nyei oc, cuotv liuz kaux Yesu, maiv maaih haaix dauh haih mingh duqv taux Zaangc Diex. Ninh cuotv seix dongh naaic oc, maiv maaih haaix laanh mienh ganh haih mingh tin-dorngh. Maiv maaih haaix nyungc mienh, maiv maaih haaix nyungc jauv haih mingh taux tin-dorngh. Weic naaiv mbuo sienx Yesu mienh naaic, mv zeiz gorngv mbuo ziangh biauv mienh sienx nzengc aqv. Yie gan jienv gorngv liuz deix waac nyei, mouz laanh mienh ganh zuqc sienx Yesu. Mouz laanh mienh ganh zuqc mbuoqc Yesu. Mouz laanh mienh ganh zuqc muangx Yesu nyei waac. Cuotv liuz Yesu, maiv maaih ganh diuh jauv bun mbuo haih mingh taux tin-dorngh. Cuotv liuz Yesu, maiv maaih haaix dauh haih bun mienh duqv njoux, weic zuqc yiem lungh ndiev maanc mienh mbu'ndongx Tin-Hungh maiv ceix ganh norm mbuox bun mbuo zuqc kaux duqv njoux. Gong-Zoh Sou da'feix zaang 12 yiemc. Yesu doz benx dauh baamh mienh daaih zoux jauv bun mbuo mingh tin-dorngh. Dongh sienx Yesu nyei mienh oc, mbuo buatc dongh sienx Yesu nyei mienh yiem nyei yietc liuz dorngx. Naaiv hnangv nor ninh zoux jauv. Zinh ndaangc mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh mienh, mbuo buatc yie faix coc buatc mienh ninh mbuo zoux jouh aqv. Ninh gorngv maaih haaix nyungc nqaeqv jienv ninh mbuo zuqc zoux jouh daaih, mbuo buatc taux ninh mbuo zaangc zienh nyei coc zoux jouh. Yesu gengh zien zoux zien jouh, zien jauv, weic zuqc mv diuh jauv mv diuh jouh naaiv bun mbuo haih mingh taux Zaangc Diex wuov. Cuotv liuz yangh Yesu mv diuh jauv, cuotv liuz naaiv maaih domh zuonx nqaeqv jienv. Zuiz naaic bun mbuo caux Tin-Hungh nqaeqv jienv oc. Cuotv liuz Yesu zoux jouh yiem ziepc nzaangc jaax zoux jouh oc, mbuo mv haih mingh duqv taux Zaangc Diex wuov. Weic naaiv Yesu gengh zoux zien jouh, zien jauv bun mbuo mingh taux Zaangc Diex. Mbuo sienx Yesu naaic hnangv nor, mv zeiz nor mv maaih haaix nyungc jauv haih mingh duqv taux Zaangc Diex wuov. Mv zeiz diuh diuh jauv nyungc-nyungc sienx nyei mienh haih duqv taux Zaangc Diex. Oix mingh tin-dorngh oc, oix zuqc yangh Yesu nyei jauv. Kungx ninh nyei jauv haih bun mbuo mingh taux dorngx. Sienx Yesu mienh hnangv yie gorngv nor, oix mingh tin-dorngh nyei mienh, oix zuqc zieqv duqv ganh se dorngc jauv nyei mienh, fai gorngv ganh se zuiz-mienh. Liuz goiv hnyouv nzuonx daaih nyiemc ganh zoux nyei zuiz, guangc ganh zoux nyei zuiz, longc nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx Yesu doz benx dauh baamh mienh. Ninh zuqc daic weic mbuo nyei zuiz. Da'faam hnoi ninh nangh daaih. Naaiv se kuv fienx oc. Liuz zieqv duqv yaac zipv Yesu zoux ninh mbuo Ziouv gunv ninh mbuo nyei maengc, liuz bun Yesu Giduc gunv ninh mbuo nyei maengc, zoux Ziouv gunv ninh mbuo nyei maengc. Ninh mbuo zieqv duqv gorngv Yesu daic div ninh mbuo zuiz, liuz ninh mbuo ziangh naaic weic Tin-Hungh. Hnangv mbuo buatc hnangv dorn-faix nzuonx taux biauv nor, dorn-faix ninh mingh dorngc jauv liuz ninh nzuonx taux biauv daaih nor, nzuonx daaih ninh gan Zaangc Diex ninh hnangv nor gorngv, ei ninh ganh hnangv nor gorngv, Yie zungv puix duqv zoux meih dorn aqv, bun yie zoux meih nouh duqv mi'aqv. Hnangv Baulo gorngv yiem Lomaa Sou nor, da'10 zaang da'9 yiemc, 13 yiemc, longc nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, longc hnyouv sienx Yesu daic liuz nangh daaih, wuov dauh ziouc duqv njoux. Haaix dauh heuc Ziouv nyei mbuox, wuov dauh duqv njoux. Mbuo haih heuc Ziouv mbuox naaic weic zuqc mbuo zieqv duqv oc. Yesu se nduqc diuh jauv mingh taux tin-dorngh, weic Zaangc Diex Tin-Hungh ginv ninh nyei ndoqc Dorn Yesu daaih njoux zuiz-mienh. Da'yietv Bide Sou da'2 zaang da'4 yiemc. Kungx Yesu ganh yiem tin-dorngh njiec daaih haih dorh mienh mingh tin-dorngh. Yo^han Sou da'3 zaang 13 yiemc. Kungx dunh yunh buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh haih njoux zuiz-mienh. Da'yietv Yo^han Sou da'2 zaang da'2 yiemc. Hipv^lu Sou da'4 zaang 15 yiemc. Hipv^lu Sou da'10 zaang 26 yiemc. Kungx Yesu daic liuz aengx nangh daaih haih hingh jiex daic nyei qaqv. Hipv^lu Sou da'2 zaang 14 yiemc taux 15 yiemc. Kungx maaih nduqc dauh yiem Tin-Hungh caux baamh mienh mbu'ndongx zoux mbu'ndongx mienh se Yesu Giduc, dongh doz benx dauh baamh mienh wuov dauh. Da'yietv Ti^mo^tai Sou da'2 zaang da'5 yiemc. Kungx Yesu duqv Tin-Hungh taaih ninh zoux hlo jiex, yaac bun ninh maaih mbuox gauh hlang jiex maanc mbuox nyei mbuox. Fi^lipv^poi Sou da'2 zaang da'9 yiemc. Kungx Yesu ganh haih bun yietc liuz nyei maengc, bun ziangh maengc. Yo^han Sou da'3 zaang 14 yiemc taux 15 yiemc. Yo^han Sou da'6 zaang 35 yiemc. Yo^han Sou 11 zaang 25 yiemc. Mbuo buatc oc, maaih dauh Dorn ceix bun mbuo. Mv dauh Dorn se Yesu Giduc, ceix bun mbuo weic haaix nyungc oc? Weic njoux mbuo, gong-zoh mbuo mengh nyei douc doz gorngv taux kungx maaih nduqc diuh jauv, nduqc diuh jauv mingh tin-dorngh. Bide gorngv kungx Yesu Giduc haih njoux. Mv daan hnangv, Baulo ninh mengh nyei gorngv kungx Yesu haih njoux, haih guangc mienh nyei zuiz. Yiem Gong-Zoh Sou 13 zaang, Yo^han yaac gorngv fih hnangv nyei oc, Yesu Giduc oc nyei mbuox naaic bun mbuo, weic Yesu nyei mbuox mbuo duqv guangc, duqv zuiz guangc oc. Weic Yesu Giduc nyei mbuox meih mbuo duqv ninh guangc zuiz. Da'yietv Yo^han Sou da'2 zaang 12 yiemc. Yesu ganh gorngv mengh oc, yietc liuz nyei maengc se dongh naaiv, se ninh mbuo hiuv duqv meih, dongh zien nyei Tin-Hungh, yaac hiuv duqv yie, Yesu Giduc, dongh Die paaiv yie daaih wuov dauh. Yietc liuz nyei maengc dongh naaiv, Yesu Giduc, dongh wuov dauh Dorn ceix bun mbuo, weic bun mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc. Yo^han Sou 17 zaang da'3 yiemc. I^saa^yaa ninh hnangv naaiv gorngv, setv mueiz ninh hnangv naaiv gorngv, I^saa^yaa ninh gorngv maaih dauh gu'nguaaz weic mbuo cuotv seix, maaih dauh dorn ceix bun mbuo. mv dauh Dorn orqc, njang-laangc nyei Ziouv, Yesu Giduc, doz benx dauh baamh mienh weic zoux zien leiz, ziangh maengc caux jauv, zoux jouh dorh mbuo mingh taux Zaangc Diex. Yesu zoux baamh mienh nyei Ziouv. Yesu se zeix nyungc-nyungc nyei Ziouv. Yesu se zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Yesu daaih njoux lungh ndiev mienh. Yesu se njang ziux lungh ndiev mienh. Yesu zoux jauv mingh taux tin-dorngh. Yesu bun yietc liuz nyei maengc. Yesu se hnamv mienh nyei gorn. Yesu zoux hungh nyei Hungh. Yesu nyei mengh nernh jiex nyei mengh. Yesu nyei mbuox hlang jiex nyei mbuox. Yesu nyei hnamv se ndo jiex nyei hnamv. Yesu mv daan gorngv doz benx dauh baamh mienh, ninh zuqc daic yiem ziepc nzaangc jaax hnangv. Da'faam hnoi ninh aengx nangh daaih, ninh daic liuz ninh aengx nangh daaih. Yesu se zoux ndie-sai zorc baengc. Yesu zorc sin, zorc hnyouv, zorc lingh wuonh nyei baengc nyei mienh. Yesu ninh korv-lienh domh zuiz-mienh. Yesu zoux ziangx yiem ziepc nzaangc jaax. Yesu se Ziouv Tin-Hungh singx Dorn. Mv daan gorngv Yesu zoux gorn yaac zoux setv mueiz. Maaih dauh Dorn ceix bun mbuo. Naaiv se mbuo nyei Njoux Ziouv orqc. Mbuo nzamc taux deic zungv naaic, mbuo zuiz-mienh qiemx zuqc Njoux Ziouv. Zaangc Diex paaiv ninh Dorn daaih daic, daaih njoux mbuo zuiz-mienh. Douc waac mienh I^saa^yaa ninh gorngv orqc, maaih dauh Dorn ceix bun mbuo, Yesu singx Dorn, dongh Zaangc Diex laengz jienv bun nyei Dorn daaih njoux. Ih hnoi mbuo duqv buatc orqc, naaiv dauh gu'nguaaz fai naaiv dauh Dorn ceix bun mbuo se haaix dauh? Se Yesu Giduc. Ninh se Tin-Hungh singx Dorn, yietc liuz ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Naaiv dauh Dorn weic haaix nyungc orqc? Weic oix njoux mbuo, weic bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc, weic hnamv mbuo. Naaiv maiv maaih nyungc zaangc zienh nyei orqc, hnamv mbuo. Weic zuqc Tin-Hungh zeix mbuo daaih, ninh se daaih haih hnamv mbuo zeix nyei mienh. Nyungc-nyungc zaangc zienh, maiv maaih nyungc zienh nyei naaiv lungh ndiev nor, mbuo naaic nzengc zaangc zienh nyei mienh lungh ndiev nor, maiv maaih nyungc zienh hnamv ninh mbuo. Mv gunv gorngv ninh mbuo haaix zoux longx, ninh mbuo nzauh jienv maiv hnoi zoux duqv longx, zungv mv hiuv duqv ninh mbuo hoqc nqaang sic. Mv baac kungx nduqc dauh Tin-Hungh ninh laengz jienv, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh mv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh aah, mbuo haih maaih dingc. Sorng mbuo gengh zien-zien sienx Ging-Sou daaih Yesu naaic, mbuo mv zuqc cai orqc. Mbuo haih maaih dingc nyei hnyouv. Mbuo buatc naaiv yietc nyungc dingc nyei hnyouv, duqv Tin-Hungh laengz nyei waac, weic zuqc Tin-Hungh laengz jienv oix bun maaih dauh Dorn weic mbuo. Mv gunv ninh laengz jienv ziex cin hnyangx cuotv daaih doix nzengc. Tin-Hungh laengz jienv gorngv, yie liuc leiz ziangh dorngx yie dorh mbuo. Mv gunv ninh laengz liuz ziex cin hnyangx, ninh ei jienv naaic zoux, weic zuqc mbuo nyei ziangh hoc caux Tin-Hungh ziangh hoc naaic mv fih hnangv. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh orqc, buatc Tin-Hungh laengz nyei jiex daaih ninh ei jienv zoux. Ih zanc ninh laengz yiem Siang-Ngaengc Waac mingh douc ninh ei jienv zoux, mbuo haih bungx hnyouv ninh. Mv gunv mbuo nyei maengc buangh zuqc haaix nyungc orqc, mbuo hiuv duqv dingc gorngv mv dauh gu'nguaaz ceix bun mbuo. Ceix bun mbuo. Naaiv naaic hnangv nor, Tin-Hungh hnamv gorx mbuo, weic ninh nyei hnamv orqc, bun ninh nyei Dorn mbuo, bun jaaix jiex zingh nyeic mbuo. Yie naaic gaax mbuo, se gorngv mbuo hnamv jiex nyei mienh orqc, mbuo bun haaix nyungc dongh jaaix jiex mbuo nyei? Mbuo hnamv longx deix. Tin-Hungh hnamv gorx mbuo bun jaaix jiex ninh nyei ndoqc Dorn. Weic haaix nyungc orqc? Mbuo bun mienh, corc bun daaih mienh siou longx duqv nyei orqc, mv baac mv bun daaih weic daic weic mbuo. Bun ninh Dorn daaih daic weic mbuo, mbuo hnamv gaax orqc. Weic ndaam mbuo nyei zuiz, dongh ninh zuqc ndaam mbuo nyei zuiz, Zaangc Diex zuqc huin hmien, weic zuqc ninh ndaam mbuo nyei zuiz. Mbuo buatc taux naaiv orqc, Tin-Hungh nyei hnamv naaic gengh ndongc naaiv. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en-zingh. Laengz zingh meih nyei en gengh longx haic, Zaangc Diex. Maaih dauh Dorn ceix bun yie mbuo. Mv dauh Dorn se meih nyei njang-laangc nyei Dorn, Tin-Hungh singx Dorn, doz benx dauh baamh mienh, Yesu Giduc caux yie mbuo yiem. Ninh daic yiem ziepc nzaangc jaax liuz, ninh laengz jienv mbuox yie mbuo gorngv, ninh mingh liuc leiz dorngx aengx dorh yie mbuo caux ninh yietc liuz yiem wuov. Ninh mingh liuz, ninh liouh jienv Singx Lingh, aengx paaiv Singx Lingh njiec daaih yiem sienx Tin-Hungh nyei mienh nyei hnyouv. Tin-Hungh Singx Lingh zanc-zanc caux yie mbuo dongh yiem. Meih mv guangc yie mbuo dangh. Meih caux yie mbuo yiem taux maanc gouv maanc doic, meih laengz jienv hnangv nor. Yie mbuo sienx Tin-Hungh mienh, yie mbuo gengh mv zuqc cai taux naaic, weic zuqc Singx Lingh zanc-zanc zoux gong yiem yie mbuo hnyouv, bun yie mbuo hiuv duqv zien leiz. Yie mbuo gengh laengz zingh meih nyei en-zingh, Zaangc Diex. Laengz zingh meih zoux nyei gong weic yie mbuo, Zaangc Diex. Se gorngv yie mbuo sienx Yesu nyei mienh, yie mbuo gengh mengh mengh gengh bieqc hnyouv taux mv dauh Dorn ceix bun yie mbuo nyei, mv dauh Dorn weic haaix nyungc ceix bun yie mbuo nyei. Yie mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, yie mbuo gengh duqv zipv domh en-zingh, domh fuqv bun taux yie mbuo maengc. Yie mbuo ziangh nyei naaiv seix zaangc naaiv, yie mbuo ziangh zanc-zanc oix ziangh weic bun yie mbuo zieqv duqv Ziouv nyei en-zingh, ziangh puix meih, ziangh ei jienv meih, ziangh muangx meih nyei waac. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh meih, Zaangc Diex. Laengz zingh meih nyei en-zingh oc. Zaangc Diex, hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen.